Nyob zoo, ntawm no kuv yuav los hais paj huam rau peb sawv daws tau mloog nawb. Kuv nyuam qhuav los xyaum hais paj huam tshiab xwb, kuv txawm hais tsis tau zoo heev. Thov sawv daws ho txhawb txhawb dej siab rau kuv thiab, es kuv thiaj li muab siab los hais paj huam rau peb sawv daws tau mloog nawb. Ntuj os, kuv me nraug Hmoob a, yog koj yuav hlub leej twg ces qhia kiag ncaj ncaj los rau kuv os. Kuv tsis xav nyob lub neej lwj siab, tsis xav nyob lub neej tu siab li no lawm. Kuv qhia rau koj paub tias kuv xav muaj ib lub neej es kom yog kuv lub. Kuv xav muaj ib tug uas kom nws hlub kuv. Kuv tsis xav nyob nrog lub neej ntxuaj kua muag zoo li no li lawm. Thov koj teb ib los los rau kuv hais tias koj puas hlub kuv lawm. Yog koj tsis hlub kuv lawm ces thov koj tso kuv mus. Kuv yuav mus nrhiav ib tug tib neeg uas nws hlub kuv, ua lub siab zoo rau kuv thiab ncaj ncees rau kuv. Kuv tsis xav nyob nrog lub neej uas nws zoo li no li lawm. Kuv qhia rau koj paub hais tias yog koj hlub kuv tiag ces koj yeej tsis rhais ib ruam ntawm kuv mus li. Tab sis hnub no koj twb rhais ib ruam ntawm kuv mus lawm ces kav tsij mus hlub tus tib neeg uas koj rhais ruam mus ntawd nawb mog. Ho nyob li ntawm kuv ces koj tsis txhob poob siab os. Koj tsis hlub kuv ces koj qhia ncaj ncaj los rau kuv, es kuv ua ib siab kuv mus zaum no ces kuv yuav tsis tig rov qab los, yuav tsis pub kom koj pom kuv, yuav tsis pub kom koj hnov kuv lub suab, yuav tsis pub kom koj pom kuv li Facebook. Kuv nce zaum no ces nce mus koj tag ib sim neej, kom tsis muaj hnub uas tau ntsib thiab tau pom koj ntxiv lawm. Kuv cog lus rau koj hais tias yog kuv mus zaum no ces koj yuav tsis pom thiab koj yuav tsis hnov kuv lub moo. Koj yuav tsis tau hnov koj tus neeg qub uas niaj hnub quaj, niaj hnub seev txog koj lawm os. Ho yog koj pheej ua li no, kuv los koj tsis tso, luag los koj tsis tso. Yog hais tias nyob lub neej zoo li no, kuv hais rau koj hais tias wb mus tsis tau os. Yog hais tias yuav zoo li no xwb ces kuv tsis pom qab yuav ua lub siab zoo thiab lub siab ncaj rau koj. Tsam kuv ua lub siab ncaj rau koj los lwm hnub es koj tsis hlub kuv, koj muab kuv tso pov tseg ces hnub ntawd ntshe kuv yuav tsis xav ua neej nyob rau hauv lub ntiaj teb no.